Emang ini rombongan dari mana mau kemana? Datang kemari kudu berisi. Oh, kudu permisi. Jadi kalau mau lewat sini kudu permisi. Kagak sembarangan. Mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya beserta rombongan keluarga kurang berkenan di hati Abang. Sebelumnya kalau Abang bilang bawa bingkisan kudu diisi, ada sepasang roti buaya. Kalau saya datang ke sini kudu permisi, tolong Abang jawab dulu salam hormat dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, jadi ibarat kata duduk di taman nikmat, banyak pohon si kembang melati. Alhamdulillah, Bang, saya beserta rombongan keluarga besan, Bang, dengan segala hormat mohon Abang terima dengan senang hati. Wah, jadi kata saudara banyak si kembang melati. Iya. Tolong petik satu buat saya jualan. Heeh. Alhamdulillah, Bang, di sini mah keluarga udah nerima dengan senang hati. Tapi sebelumnya saya pengen tahu Abang punya maksud dan tujuan. Aduh, lah, Bang, bagaimana sih? Emang belum dibilangin sama Lah, Bang belum Lawe? tahu. Perlu saya jelasin lagi? Tentu. Kalau kata Abang bilang tadi metik melati jualnya jauh di pengasinan. Kalau Abang pengen tahu maksud saya punya tujuan, udah pasti, Bang, mau nganterin rombongan besan masuk ke pelaminan. Oh, jadi rombongan besan yang mau masuk ke pelaminan. Benar. Lapor juragan, rombongan besan udah nyampe. Terima. Terima. Oh, Abang mau masuk kemari? Iya. Ada syaratnya. Tuh, Bang, bikin gubuk di pinggir empang, airnya keruh banyak ikannya. Ha-ha. Lah, urusan masuk mau urusan gampang, tapi penuhin dulu persyaratannya. Iya. Ribet apa sih? Mau masuk ke sini aja kudu ada syaratnya. Bang, kalau hati udah cinta, bahaya mati nggak ditakutin. Tolong sebutin syarat apa yang Abang minta. Insya Allah keluarga besan bakal turutin. Abang mau tahu? Pengen tahu? Kepo. Kepo. Bang, ke pasar Lembang beli pisang batu, pilih yang mateng jangan yang busuk. Nih, kalau Abang bisa buka nih jagoan palang pintu, rombongan baru boleh masuk. Waduh, syaratnya syarat budak nggak? Tentu. Kudu ngedobrak di palang pintu. Kalau kata bapak saya yang barusan bilangin, paling enak punya banyak kawan. Di saat susah banyak yang bantu. Berapa banyak Abang punya jagoan? Nih, jawara saya bakal ngedobrak, Abang punya palang pintu. Waduh, besi keras Wah, ya. tangan ini mah, Nih, Abang kenalin binatang sinetron. Gak binatang, bintang, lebih binatang. Bulan Ramadan, bulan puasa. Terus, Bulan Syawal kita lebaran. Ah. Nyari wadah memang susah. Nih, gue berdiri di sini jadi lantaran. Siapa yang mau ngelawan? Oh? Mau ngeluarin jurus, Abang. Wah, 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 wah.